Laiza Munglaw Ramma Shingni Sub Committee kaw na woi awn galaw ai masum lang na Mister and Miss Laiza 2022 lata poi shachyen lamang hpe May shata 15 ya shana daw 2000 pyi matan Laiza Hotel Hall kaw galaw ai re. Tsawm shi tsawm shadang lata poi hta shanglawm shingjawng na ramma ni hpe asak 18 hte 25 lapran na ramma ni hpe hkap la nhtawm, hpaji madang tsang shi lahta na ramma ni re hte, ya aten marai 17 du nga sai rai nna, hpawng hta tsawm shi shadang ni hpe shachyen ai hte mying masat kali ya lu sai re. Muklum kata na ramma ni hpe ndai zawn re tsawm shi tsawm shadang lata poi n lu woi galaw ai aten ni grai na mat sai majaw, myit yup mat ai ramma ni grai law mat na hpe myit tsang ai hte ramma shi shadang sha ni shanhte a hkumhkrang tsawm htap lam hpe manu shadan ai hte bawng ring jat ai shingni hpe mung tsawra let, rawt jat galu kaba wa ai ramma ni byin tai wa lu na matu, madung yaw shada let galaw ai re lam, Muklum Ramma Shingni Sub Committee ningbaw, Sara Jinhtawng Zailat Naw ya na tsun tsun ai. Anhte madung yaw shada lam gaw i, anhte ramma shi shadang sha ni myit yup taw na sai ga ra nga, myit yup taw ngu ndai zawn re lamang kaba hku na anhte Muklum Committee kaw na me woi awn dat galaw ai garai n nga shi i, shawng daw, nambat, ndai gaw nambat masum lang rai na re. Shawng daw na hpu shawng hpu ba ni galaw da gaw nambat langai hte lahkawng i, dai shaloi galaw da ai lata ya anhte ni gaw bai matut na, ndai nambat masum lang ngu na, tsawm shi tsawm shadang lata poi hpe galaw byin ai ga rai nga ai. Madung yaw shada lam gaw, anhte ramma ni na hkumhkrang myit masin i yawng bawng ring rawt jat let mai kaja hku na, makau grup yin kaw mahku mara byin let, yawng hte pri nem hkra grau na shingni hpe mung tsawra let rawt jat galu kaba wa lu ai ramma ni madung byin tai shangun mayu ai, dai a yaw shada lam a majaw re ai. Tsawm shi shadang lata poi hta shanglawm shingjawng mayu ai ramma ni nawk nga ai rai yang, mying jahpan hpe poi lamang nhpang shi aten du hkra, mying jahpan naw hkap la nga ding yang re hpe mung na chye lu ga ai.